ព្រះធម្មបទនឹងក្នុងគាថាទី7ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់សម្ដែងប្ររព្ទចំពោះរឿងភិក្ខុទេវទត្តញាតិញោមលំអោនចិត្តស្ដាប់ទៅដំណើរសាច់រឿងនឹងតិចតើយើងនឹងយល់ដឹងបញ្ញារបស់យើងថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ ពីមួយគាថាទៅមួយគាថានឹងបានប្រយោជន៍យ៉ាងម៉េចខ្លះសម្រាប់អ្នកស្ដាប់នៅក្នុងសេចក្តីដែលព្រះអង្គសម្ដែងប្រົບលើភិក្ខុទេវទត្តញាតិញោមធ្លាប់ឮលោកទេសរឿងទេវទត្តទេធ្លាប់ទេអីដូចអត់ឮមាត់ទេមិនចឹងបើអត់ដែរឮទេធ្លាប់ឮទេវទត្តទេ ហ្នឹងហើយទេវទត្តនឹងអាចារ្យសាលាបាលីជាន់ដើមគាត់ប្រែថាអ្នកលេងជើងចាស់ទេវទត្តតោឬអ្នកលេងជើងចាស់នេះអាចារ្យប្រែបាលីចឹងហ្នឹងឬទេវទត្តតោឬជើងកាងសម័យព្រះនឹងទេវទត្តទេវទត្តត្រូវបងប្រុសបង្កើតរបស់ ព្រះនាងយសោធរាពំពីបងបង្កើតណាញោមនឹងបងបង្កើតត្រូវបងប្រុសបង្កើតរបស់ព្រះនាងពំពីត្រូវជាបុត្ររបស់ព្រះបាទសុពពុតនិងនាងបមិតតាហើយនាងបមិតតាប្អូនស្រីបង្កើតរបស់ព្រះបាទសិរីសុទ្ធោទនៈដែលត្រូវជាបិតារបស់ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងអញ្ចឹងមករាប់ទៅត្រូវជាដូនមួយគ្នាឯងយល់មែនអីមិនទៀតនឹងដឹងដូនមួយមិនជាដូនទេដូនមួយឯងមែនទេញោមនេះស្មានមិនតាន់នៅក្មេងមិនសូវដឹងដែរមិនញោមជួយថាទេឥឡូវម៉ែហែងឪបងប្អូនបង្កើតតោះកូនមិនចឹងដូនមួយ ចុំចឹងថានោះអឹមអៀនអឹមអៀនដូចមិនទុកចិត្តខ្លាចខុសហើយមិនបាទព្រះបាទសិរីសុទ្ធោទនៈនិងនាងបមិតតាបងប្អូនបកើតតលបបាទសុពពុតនិងនាងសិរីមហាមយាបងប្អូនបកើតឃើញទេបងប្អូនបកើតហើយចឹងត្រូវបាទសុពពុតហើយនិងសិរីសុទ្ធោទនៈនឹងត្រូវបងថ្លៃបងប្អូនថ្លៃមិនចឹងឯងយល់មិនបងថ្លៃបងប្អូនថ្លៃ ហើយដល់ពេលបងថ្លៃយកបងថ្លៃយកបងថ្លៃប្អូនថ្លៃណែដល់ពេលសុពពុតហើយនឹងបមិតតាមានកូនមកទេវទត្តមួយពំពីមួយដល់ព្រះបាទសិរីសុទ្ធោទនៈនិងនាងសិរីមហាមយាមានកូនមកព្រះសិទ្ធត្ថព្រមពោធិសត្វហើយដល់ពេលហើយពំពីហើយនឹងព្រះសិទ្ធត្ថនឹងយ៉ាងម៉េចត្រូវម៉េចគ្នាអញអញ ឥឡូវដល់ទៀតទេវទត្តហើយនឹងព្រះអង្គមិនត្រូវម៉េចចដូនមួយអញ្ចឹងហើយចាំពំពីមិនប្អូនបកើតទេវទត្តអញ្ចឹងបើទេពំពីហើយនឹងព្រះអង្គត្រូវម៉េចចដូនមួយវិញអញ្ចឹងអញក៏ណាចដូនហើយចទួតណាចដូនមួយ បាទបាទទេវទត្តនេះនឹងពំពីមិនបោះពោបកើតហើយចាំដល់ទេវទត្តហើយព្រះអង្គជាដូនមួយដល់ពំពីមិនត្រូវជាទូតមួយវិញជាដូនមួយជាទូតមួយចេះឡើយសួរមួយទៀតចាំឆ្លើយអ្នកក្បាលតម្រៃក្រោមតើជាដូនមួយនឹងបានន័យថាម៉េចតើជាដូនមួយនឹងបានន័យថាម៉េចទៅ ម៉ែបងប្អូនបង្កើតចុះបើម៉ែហែងឪបងប្អូនបង្កើតជាដូនមួយដែរអត់ជាដូនមួយដែរឥឡូវឲ្យនិយមន័យថាយ៉ាងម៉េចម៉ែបងប្អូនបង្កើតឪបងប្អូនបង្កើតជាដូនមួយអញ្ចឹងហ៎មែនទេជាដូនមួយហ្នឹងបានន័យថាយាយតែមួយចេះជាដូនយាយមិនចឹងឯងយល់មែនចឹងអត់ទេជាដូនបានន័យថាយាយឯងជាដូនជាដូនយាយដល់ជាដូនមួយយាយផងថាយាយមិនហែងយាយពីរយាយតែមួយហ្នឹង
chẳng bong con bay buồn đẹp nó miên dây từ môi nó từ môi khnê anh em người hào thá chi đồn môi anh chỉ tuột môi đôi khnê miên tuột từ môi khnê anh em hào thá chỉ tuột môi tận đây tê sna bên mà prap đi xài hào đây nhung chẳng tê một toàn nè là chỗ riêng tê một toàn chỗ bùa prea sama samput và ông ban bùa môn hai bàn trạc đăng nâu thò, xâm rạch mẹ, xâm rạch phál bàn chía, bệ hà hòn tạ xâm má xâm phút. Sát tiên của môi bà ấn tự buộc tam khao. Thế nông nông miên bệ hà non. À non nâng có chế đôn môi bệ hà đây ná. Bệ hà nổ rốt. Bệ hà nổ rốt nâng có trơ bọc ôn bệ hà đây. Bệ hà tê vật toát. Tê vật toát nâng tự buộc tà ná khá nê môi bệ hà non nhau buộc. Tớ nam này tớ sở mấy tháng ngày mùi có nâng khăn ông tật đầy cơ đông rì chạc cử tớ bởi chìa bò rì sát tầng lai nâng con thơ tiên đọc thông mùi hãy ở rật tần niên thì môn bệ hạ bị khẩu xong chẳng khăn ông nó miên bệ hạ xa đầy bột cứ chìa thập ở đây và bệ hạ xa đầy bột đằng bê đây xâm rách phát là cách hái lộ xâm đành thò. Lộ xâm đành thò một tí ca thơ tiên. Bộ cổ na thơ tiên. Đói mình ban bộ buồn kê ở thơ. Bộ cổ nó cả chuyện na na miên tài trót tái ọt miên nhịt. Mỗi tiết lộ thả. Bộ buồn kê ở thơ tiên. Tái luôn anh mình thơ miên tài nhịt. Tại không biết tôi chẳng ai nhớ. Mỗi tiết lục thả. Mình bộ buồn kế hai mình thơ khuôn ai. Bộ cổ nó không biết tiếng nhít. Hai không biết tiếng tôi. Tị buôn bộ cổ ná bộ buồn kế thơ. Hai thơ khuôn ai phòng. Sầm bộ tiếng nhít. Hai tôi có sầm bộ đài. Bây giờ đây bật lục sầm đánh thôi chẳng ai nhớ. Hiện nhau mới hiện nhau ra sở đây bớt lộ xong đây chẳng ạ ờ là lớn nâng mấy bộ bồn kê thôi khôn ái nóng bộ bồn kê trừ nhiệt nhau màu nâng đập bấy ở miền nhiệt ờ cả nó miền bệnh đất bổ rõ mà mẹ lộp đập thô nâng hái lộp chế đẹp thlá ờ chế đẹp thlá chọp bộ thô tê sná tơ ở đất tình yên thì muốn bệ xa đây bớt. Từ đó thay anh cung bà bất lộ mà chạy đo chùm ra anh. Nhưng mà chọn xong mà ra tình yên thì môn lộ mà chạy. Đầm bay chăn vì lìa xa ai. Xong môn lộ chăng. Bà sở đây bất lộ miên bà đầy ca tờ căn. Nâng bổ rõ bần đất bổ rõ nâng tha. Bà ba sọ thì môn lộ bà mà anh ông. Tha bò thì ba bò lộ mà chá chìa bị khổ xong xa vẹ à lớn miên bà man xong xa vẹ đài môn mọc chủ môi khu nia khu nông bê ní cư miên chủ nôn mà bò ăn ông à bà miên mà bò ăn khu nông ngần á xong môn tăng mà bò ăn ông môn tông ốc nhông bạn miên tụng môi đây bò bê đài lô prom tổ tu đài toàn là hay phiếp thà năng này môn mọc hái có bệnh đất bờ rõ nâng tự đo sọc đo phùm bình đào bộ bồn kê. Đà nà khá chế đẹp thái cho môi khá nhóm. Sầm chơi màu thơ tiên cho môi khá nhóm. Miên sở thiê chế đẹp thái khá nhóm sạch ni. Nì môn lộp màu chan nâng phùm mở cử bò dương nâng cư chùm nuôn mở quan ân. Ở lộp bòn ôn nà chế đẹp thái trong ban đập ân của ban ở phây ân của ban. Ban mà rơi ông có ban mà ông có ban đã khô sân à chẳng hạn nhau mẹ nâng bà xanh em mà khô sân à mà đông có ba lầm rây cái đó ba lầm rây lớn nhôm tôi tua vô khóa thế nhau mẹ tua khóa tớ nó cái nôm bôn mà ai ta hỏi vô tì hoa miên bổ rõ na khi bình đất bổ rõ kì môn lô bạch đoàn mà bán này dương sọc mai hổ mà bán sao nghi ban chụp tiết thế nhau tôi chung khí nà môi bàn chụp
Chính nghĩ môn mở rơi ông họ bọn ôn dương ơi lộ mở rơi ông ná đàn ná căn ông khla căn mà ông à nâng dương còn trao dơ đó nè nhôm nọ hờ lộ bà lau mùi tơ bà đó là bên chân tớ miên nẹ kì miên sử thị á khla kì dốt đọc ông nè ấy nhôm mà cửa xa quát dốt đọc ông khla kì dơ mà phây ông khla kì dơ mở rơi ông ấy đó tiếc cái hấp ở đây khác cái yom mà rơi ăn đầm đây bạc kén tiền khi nông về lia sai khác cái yom trâm mà ăn khi niệm sau miền sầm bồ thọ trập thôn sạc sáu yom trâm mà ăn khi nông ca nô pe pre bị khâu sang ni môn mọc chi thập ở đây hai khi nông ca bồng pin tiền pe đai bạc kén tiền lộ sập cột sập cột hai miền cái đông pin mình nè nằm sầm bớt cầm pull máu để miên đầm lấy một sen cả hạt bẩn nặng màu pi đen quan thia đấy ạ do sầm phốt nắng do từ chun bờ ra đại chia bẩn đất bờ ra để làm cái thôi bẩn nắng thả à lấy dân chun rồi bạn đi từ lâu lâu miên chật sập chun chật nâng để na ong na bị khổ sang ong na chỗ do sầm phốt cầm pull để miên đầm lấy một sen đi và kên ông nó cho đời nẹ kết thả ông ná chị ông ná là ó ông ná mình là ó ông ná đời nẹ chô chật tới ban mình đất bởi đó nâng co và phía xa khne rùa mà tệ khne xâm rách ta xâm bốt cam bốn ní cu ai tư này nè cu và kên từ bè xa đây bốt chị ở thập ở đây rưỡng co và kên bè tê và toạt nâng tì ní hãy tê một toát nâng nâng đi chỉ cứ nâng chia bởi chạm dù hai bò được sát khá có tha cua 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 bởi kênh tâu tê một toát bò được sát ta ta khá thầm cua tê cua bởi kênh đâu bởi xa đây bật bất nếch cái lực là thằng đau máu với chứ đau nẻ nhổ thà cua đau tê một toát bởi cây chia mẹng cúl có tê một toát cây chia áp bởi mẹng cúl có tê một toát chẳng phải ông đầu tiên đi nâng du à cái đó là o ấy bậc kiên lột tân lột hoạt dương đầu du quay chân tân lột dư quay chân tân lớp sầm phật cầm phật nâng tới bậc kiên tê và toát này nè có ban sầm phật cầm phật nâng tới đê chul chọp chủ môi đừng chê thôi chỉ sẽ băng thôi chê chỉ bó pra tại pra tới với ọt tình nóng á nhổ pra và ọt xóm đời dương khá liệt bẹ và áo liệt đáp bằng đôi ọt xòm thlọp ấy nhìn nhau thlọp ọt xòm ấy kế cái bẹ xòm ấy bẹ đôi xòm thế mà lộn chế tạp bò nắng đôi xòm khúc ẩn cho ngay nhau mẹ nè khá ọt xòm bẹ ọt xòm đôi xoa lên bà hi ở mấy nhôm sợi bẹ thlọp chiên nhôm bỏng rùa nè nhôm thlọp ấy nè ngay lơ gần đi còm xóm lơ gần đi còm xóm đã đi cho còm xóm đã đi lang còm xóm thế định mình tầm đồ sao mà ti như cái cha mắc xóm mà đi xóm ra là cha nó là đẻ tê một toán pe ắt xóm kế nhau thấy sầm phút kèm phút này kê bật kê tầm lấy đâu mà sang cả hấp và nã nhau mẹ thao nè ắt xóm đa bên là ba tư nè bò đã sẵn nó quật dây to to nên lộ mà chà tê một toán pra làm xóm mê bà sân này xong phút cam phút đi bà kênh tơ lộ mà chà xa đây bốn tình áo bếp xóm á mau lộ mà chà tê một toát đứa mân tầm non cho nhôm mơ mọc mà hay à nụ thai mở tầm non đấy bò chẳng tầm non ấy tầm non tầm phí ấy thế mà tham mân tầm non à sẽ liệt khào chà tầm non ấy nữa nhóm tầm non vợ sát sát tay đặt tê một toát ắt sát nhóm đang ở mình cái mớ mà sát thì khâu sang mà cấm lục thôi đầm ná mà xa và thấy mà chuột chồ qua bè sầm ma sầm bột đầy ban tầm năng năng nghệ nhóm mẹ ban tầm năng năng do đường năng từ từ căn vật chế từ bốn cấm xa và thấy cả nó bè mà đông mà xa đa chá một bột chỉ ăn mà cha này dưỡng cùng nơi vật chế từ bốn vì khâu tương lai cho ta đoàn hãy có thoại cùng bọn
Vậy con bà ông có tôi bà ông bà bếp bà ông đã chùm ra em. Nhâm bà ông đang ở rương mình sử dụng đôi chìa mình tầm nông tê vỡ toát. Mình xung bột cam bộ thay bà ông. Vẫn đất đang ở mấy. Bà ông đôi mình tầm nông đôi mình xóm. Mình đặt nhâm bà ông đừng ở khi mơ mình xóm ấy. Tạ bò đã sát còn mơ mình xóm ấy. Đôi mình tầm nông. Tớ bàn bệnh sở mà xàm phốt rộng trạc thà mà nếu bị khẩu tăng lại. Vì khẩu tê và toát ná, bà sẽ bong chỉ bó mến mình tùm nông ta lâu tê. Cả môn gọi tùm nông chẳng đầy. Vì khẩu sáng chẳng ngọt. Chắc cả môn chẳng mạch tớ bóng. Tớ bàn bóng xong đáy nhằm bí chít tê và toát cả bí môn. Nhìn nhớ không? Nhìn nhớ không? Tê bà toát cả bị chịt môn nha nhóm nha. Chạm sạp bà rường tình tiết mà xua nụ thai à. Không ca là tây ta ca nó. Ca là đai bà bát bà rộng một toát. Sao yếu đi xâm bát nơ cơ đông bì riêng là xây nhổ. Miên bà bà chây cơ bốt môi bà ông nơ bà rê hai mà pin. Bà xâm mà xâm bốt nê dưỡng bà ông. Cáu chìa sạch đầm rây cả nó. Miên đầm rây nâng chìa bông chìa bộ. Từ nà nâng tư chìa chùa nhổ. Cả nó miên bà phải chê cơ bốt môi bà ông. Cung cà rong đam chơ trong cả lãnh phâu tầm rây nâng. Sát tầm rây tầng lái. Cả nà khơn bà phải chê cơ bốt hơi. Miên bà rong bồ rì sát tìa sạch tầm rây. Tên tài lột chung cung thoài cung bà phải chê cơ bốt nâng đam chơ nó. Chẳng hỏi tầm mặt đó tầm rây nâng thoài cung mà. Tầm đây chỉ mê nó thoại cũng còn cháu mơ ta mê có thoại cũng ta mê hãy đòi từ rộng chùm này tầng. Chân chia phải trăm nhộm. Chia phải trăm. Thoại cũng hai tờ, thoại cũng hai tờ, chia phải trăm chân ai. Priên prey mà nẹ. Nẹ đã banh sầm lắp sạch tầm đây nhộm. Cặp sạch tầm đây, dọc lục tầm đây. Dọc sạch đông tầm đây vô tờ lụa. Thờ chia hà phong vô tờ lụa. Nâng xa nâng phòng. Tùm đấy việc phá ớt lắm nhỉ. Rô đăng là bộ priên nâng vật đánh chạm vật đánh xâm lắp việc phá ớt. Đồ dương sọt ngay đá sạt khoa việc phá ớt. Đăng là dương mà được khâu đá nhỉ việc phá ớt. Nhìn nhôm chưa đấy. Chưa đấy. Việc phá ớt là sao mà được việc khô khâu bình. Tạo đó đôi bè phải chê cơ bốt với mình phá ớt lấy ọt phòng. Rô đăng là bè phải chê cơ bốt ní. Cứ mắn sầm lạc sạch tê. Chẳng tức bàn sạch tử chết. Đôi cho đoàn ngay chẳng. Bao bà sọ khăn. Sạch thì phá ớt lấy nhổ. Tại bà lốt bạc phá ớt thì bà bì vinh tần nâu ở nhọc vọt nhổ. Vì ta bà nâu tẹt kê bà nâu đam chơ ná. Và còn chìm cô nghe bà nâu bì nâu vọt. À nâng đăng được cô nghe. Hãy đọc việc bà nâu với bà nâu ná bà nâu khăn ông bà hi. Đọc bà nâu bà hi với ách đạ bày đà lô tiệt. Mẹ nế nhộm. Đó, vì ai đạp bà đẹp cho mọi bà nâu bà hì. Vì sáng đăng thẳng tí nâng tí cả lại ai ạ phầy. Nè, bà điên bánh sát tầm rấy rồi tầm rấy. Bán sạp tầm mơ. Tạm sân nam chương tầm rấy tạm phâu nà. Mơ tạm phâu nâng. Chờ xong qua mơ mấy cỏ cả lại nâng đàn chương tụ tụ. Ê cổ vật tư tạ tí nâng mà lấy. Ngày mỗi trăm sân kết mơ nó không có bột bà đầy. Khơi tầm rây tớ chỉ chua tớ đoàn cái này nâng thoại hình cung. Thoại hình cung bà phải chê cơ bột nâng. Hãy bình nâng kết thả. Bà sân chỉ anh tớ bẹt xong chỉ bò hình chẳng đá. Hãy tầm rây nâng thoại hình cung chẳng bà có thể xua xâm lạp. Vô về nơi chết. Chẳng chạm mơ bà phải chê cơ bột lục. Bà hãy xong chỉ bò hình à lùi nhộm. Bà hãy nâng ạc miên bà hãy nà thế ngày mỗi lúc cho nó sẵn tực. Thầy mình đang cho sẵn tực ở mấy tục cho bò nó lơ cốt nhỉ. Đang tâu phổ mang khuôn đó. Tục cho bò nó lơ cốt nhỉ. Ất miên tục nó không tực phó mình đang. Cho tờ lại tờ sẵn tực. Priên phổ mang bằng bánh sạch tùm đây ní. Có lúc vô cho bò sẵn bằng đang ạc tớ nhỉ. Lùi cho tớ cái tờ rùm cái tờ bẹt đối cái bùa lục xong chứ. Hãy khăn ông có bí cái ọt bàn này tiên lục lạng vì tực mà mình ấy sẽ liệt bắt lục thầm đăng tớ nhổ.
Mà nè dây tờ rương tê bà toát nè. Mình đang đà lăng vì tức bánh bàn ấy rung khuôn tức bà kì lùi bà tỏ tờ hơi nhờ. Tớ bà nè dây bì rương tê bà toát, tu ong tê bà toát nè, priên bánh sát nè nhớ mẹ. Tớ giọt băng nè phô hái kì tổng quý thực đôi lộp mẹn tên nè kì lãnh vòng quý rọt đòn chẳng á nhờ. Nhìn nhớ không? Chết cả lạc mong à, nụ thai em toàn bàn tê hê. Tâm bằng quý chân tâm đấy mà đó thoại cùng. Thoại cùng mấy tờ bạc, thoại cùng mấy tờ bạc nè, đó tâm đấy trong bầu chứ. Thoại cùng cái đôi kết trâu mà cùi ngọt. Tâm đấy muốn muốn là đăng ngay tờ bạc à. Thoại cùng cái đôi kết trâu mà cùi ngọt, trâu mà sno ngọt. Dù tôi tâm đấy với bạc mà khí nè nhớ, bạc khí chứ chẳng ngọt. Chưa vì xét xa đạch tâm đấy, bệnh bà đông bồ đi sát chứ chẳng ngọt. Cho dân mình chết ân tờ đại dân nát cát lăng đó khí dựng. Bạn bạc khí chọn ở hải. Tớp lô bì cha rà nà ta xong say tờ lô nó khai khai. Chân ngày nâng ai con cháu đa muốn mê đà khai vinh. Từ thoại cùng tớ sạp ở đó trong bồi kế mê. Bà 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 rung bà mau yung khuôn prong bóc ng kô chớ á nhộm. Hí sa hào na sạch tầm rây ca nó. Ta đòi lướt lang cho nói thả mình xóm. À thma anh thơ đôi chân em mình xóm. Thơ đôi chân em mình cổ rúp. Bà đẹp bốt tà ra tà nạ nâng bà đẹp bà chê kô bốt tê. Bà rùa. Rồi bà đề rung khuôn prien ní cứ chìa rồi bà đọ chà. Mình cù ấy. Bạn đã cho vinh á nhộm. Bà sạch đáy sạch bong gì bố nó bạn đã cho vinh. Tới bàn bà thân này anh cùng thường chân tiên. Ngày nay này anh rùi khuôn bần, mình bà con ta ngày khói này anh thường đã sát đợt tê nâng rùi khuôn là. Chẳng ngày bàn bà ông và chung chiếc đọt nâng bà vinh thật tầm đây cả nó cứ tạ thà cốt. Bình cả nó cứ tê và toạt nâng. Đời xa với ông xóm nâng bàn bẹ xa bông dì bò lùi bà kì mà bẹ nhớ. Thế với ọt xóm đà kì bà kết có với ọt xóm nhớ. Bàn cam nâng mong xóm. Tớ bàn bà xa mà xa mô chí ông mà chá. Bà ông trông trả tham mà nếu bị khổ tăng lại. Mình ta khăn ông ca nè bà nó tê xa mô bây khăn ông ca môn tê bà toát nô. Có thua tên chân đài. Tớ bàn bà ông xa mô đây nơi bà kia thà. À nè kà xà vô kà xà văng. Dô vọt tháng bà rị tẹ hay sợ tê. À bê tao. Tiếp mà sai trên nè là sao ca sao viết mẹ là hạ tệ. Dô cho văn tạ ca sao và sắc. Xây lê sộ sộ sạ ma hệ tàu. Ô bê tao tiếp mà sai trên nè. Sạ vế ca sao viết mẹ là hạ tệ. Ní kia thá bà ông xâm đánh bà rút. Từng lỡ bộ bộ từng lái đạt ban một số cứ bị khâu. Để xua rương tê và toát bà ông xâm đánh bà rút chùm bố. Bị khâu tê và toát. Sẽ cái đây dần na bà kênh bà con chà. Bà hà nụ thái phát tẹo bà này tao. Phân vật thi đầm bay bà chè. Khá đồng kia thà nè. Ta ơ miên sẽ cái đây ạ thị bài dàng đôi mặt đách. Phần dô đôi mặt đách. Xong bà ra tình yêu này môn bà rái. Hay phần dô bà đạp nhiệt nhôm. Khá đồng kia thà nâng phòng. Xong mình môn xóm ạ nà mô tình yêu. Nếu mà thô ra tình yêu thì dạ sạc vân. Thì mình khá nhóm bà kà rà nàm chà. Xong đồ mạc sư ca ngọt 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 cài về trà chật. Các thái bằng công chung phô con này bà ta nạ trầy thằng lại bày. Cứ bà ta bà ta nạ môi, bà ta mà ta nạ môi nâng bà sang bà ta nạ môi. Đại chế bà ta nạ ai đó ở đông ạc đâm bà xa bà xe phong phô nạ khăn ông lô. Xong các thái bằng công chung phô bà con chắc rốt vào ông đại bàn sát đâm. Xem lên bà thò tam rì dạ bà vật chú. Rất bà nà tì ọc rùm chì vật tam cân lông bà bột sà sà nà thuê nâu sà mà nà chật. Rất an chùm bù lông chà áo vô sao cung sà bà thò. Nâu nâng bà nhà thàn đi bà lìa kà nì đào sĩ kì đây rập an. Xong chùm ràng bà đòl ọc lô bà chì ít sà ra thập bà đây. Xem mấy đàm tiên bà thiên đàm bà nà bông ọ. Đại bàn chạp chàng chìa phí thị bồn. Phải chạy buồn. Làm bày chôn lộn nạ miền côn.
để bàn lệ lục đi tất cả phạ lục hồng mộc các đôi chia sông chùm ràn bó đoàn bó thơ bó rạch sát nhiệt mật chất ngài thẳng o để bàn chơi mộc châu rùm ạc nửa mô tử ni ọp o sá tô khoa khoai chạy chạy nửa khăn ông bó nhạc cam bởi lìa cả ni thẳng ọc ni nửa khăn ông bởi lìa cả ni phong đai nhóm bởi cả đà thập hiệp ban ác âm pi premahathai đâm bay ban châu rùm sâm đai vật thọ visetesna đôi đệ ban premahathai ban lực lang khẳng đấm tẹt tân tân đăng prapotakietha đại prapot chư ông mạch cha phong ban sâm đai prob nắc nong rương nay bị khâu tê vật to đại chế bộ côn là mình xóm cua nâng tổ tuôn pra nâu xâm phân ca xà vẹn bộ côn để ai pra tâu ở xóm về ở sáy tổ lơ côn ở thò nó phong đai và viêm khói đôi chìa cạp hôl của mô ngay ở cô xa liệt bẹ ấy và xóm mà nó nhầm đó và pro ấy pro cô rụp riêng phong con ở thò phong và ăn miên và ăn xăm và về đại tới một đôi khóc phai chứ hay mình nuôi dưỡng đại ho đại của mua ngay tới sát nó nhom đó và đại bây giờ ở cô liệt đời ăn ấy đôi băng chỉ có xăm và xăm tên là bu nhiệt nhom ăn bu nắng cô vẫn xăm hiện từ giờ liệt do tập bẹ tập cơm và ấy đôi dây dây ấy xạ do sợi bẹ mất bằng cái thai dương tròn bẹ tận này tròn bẹ tận hồi chẳng tới và chẳng lẽ để xong nó cứ tham ấy năng cầm cha cột ông mà hà thai tận lẽ xong mà ấy tham pro tận xong nó ấy bàn đâu tô ra ngay chuyện đọc bẩm bờ cho nam châu đọc bẩm bảy cho nam này tăng bị buôn đâu có nên tôi mà ở dụ đọc bay đọc buôn cho nam cần tập bu hai phim dây dây chạp đam và chô phlên thế để con bu tao xong ôi xong mơ đã băng đã chữ po tao xong này ọt đôi ca nâu xe liệt khả áo tê nâu xe liệt khả áo nó được riêng cái trị tới ọt xong đọc đã băng tao đã chữ po tao đã xong thế đây hay cơ rương rư cơ khlum tao như tao xong ôi xong à po crack nào có xong po có hôm nâng có tờ xong cho có xong hay xong mày dây bị phải chô phải chô phải chô chanh bao kê phải chô nâu tôi hóa ngay nâng này tâu nào vầm rùi và lâu nâng nâu tờ xong chăng là hay chờ mớ ngày nay nhiệt nhôm thả lên xong tờ bài ở nâu tê phụ lên xong hay đang nâu thế ấy nâng nhôm đó. Hay xăm đấy cứ tha mình men xăm tới po mình men xăm tới sập bò đấy cứ tha xăm tiếng ế để giả bọt xăm tiếng sầm đầy sầm đau xăm tiếng chạ để giả này cao và phật đang cứ tha xăm tới tận ớt tái bờ sân chia trao trông hay mình miên ế để giả bọt lõ sầm đầy sầm đau mình lõ lên xăm vậy nhỉ mẹ nói nhìn nhớ chẳng đôi đời premahathai bọn ban lực lang khẳng đam nay bậc kiệt thà bậc phật chư ông mới cha bọn sùng đại tha anicca va ca sa vàng yo wat thang bà rệ tề hết sự tệ apê tao từ mẹ sai trên nẹ sao ca sa vàng mẹ rệ hà tệ yo cha văn từ ca sa va sa say lê sọ sa ma hết tao upê tao từ mẹ sai trên nẹ xa vế ca xa vế mẹ rẻ hả tê bục cô lời nà phải nà nhóm nà nhóm thơ cùng phân nê thơ phân nê chồng mở à thơ ma vừa chồng à chlo phân nê yêu nâng rồi cổ bông tay cho bọ trâu tờ chẹ lờ hị vừa tuân bọ phân nê dục mình mau mùi cửa lạc chất pin bàn xăng nâu cắt to dùm lên xe át đạp bao vật chú thầm mong mau vì tê xe nà kì với những vụ dục cho đâu hãy tự lâm láng pra mà hà thái tập đạp mà này tiết đạp bê đạp mau lửa lan nó ngọt bàn thầm rạ tế
chết ban mau phlâu cắt đang riêng chạp và tam phlâu dương phây ở vi bởi đôi ca vi bởi xa mánh viên tâu tạc mau vinh ngày nay ọt ban mong côi cho ngọc ngọc chạm lột tê sông tố hai và đó ai tạm mau có thông ca vi khăn ông bởi xa cứ đăng ở dây dây côi chạm lột mục của xôi bè lột ấy và bò hai tàng mong bơ cả là hả lâu mong chết bổng bù này toàn khơi mau. Tại đó là bê phâu và chạp giống chạy mau bị phá sát nên mau mau mà phết đó mà đó nó mừng côi chạm nhôm nó chạy xử năng lúc chăn chừng hành bị tam phâu nó hay mà bơ toàn chăn với chẳng nai nhôm ngọp à nâng mà đó nó dây dây nó đặt vào bò bạch dô sau khoa lên tôi chạy vào bò bằng nực hơi lột nâng hồi lột nó mừng côi chạm. Hello, công thơ phân này prum prum yêu yêu và giặt long lộp nè. Bọn lộp nó riêng lộp vơi đai bánh mình mà hát thai xong tay. Để thả mến mà hát thai xong tay hiện dư tớ ả nụ thai on chất ả nụ thai tớ tỏ lại chẳng tế mến ế ọt chân tế với khai khai cho nụ thai lũ nè. Lúc khó ban tê tớ lũ bát mà thai xua đang thả xua thả mạch đang ban ấy tê. Nâng lâu nít nhôm sẽ đạp thò khi tham bánh mình nâng prai thả bục cô lời nà đại miên tức ẩm chậm cứ ri khi tì kể lại tương lai nâu khó nông sẵn đàn để chân chỉ nẹ đại liếc băng nâu ca tu miên nâu ân tri nâng sạch chạ hai sliếc đẩn đọc nếu xong phốt ca xa vẹ bục cổ nốt mình xong cú nâng xe liệt đồng đọc nếu xong phốt ca xa vẹ nông lời lúc na tại bục cổ nốt anh miên nâu tức ẩm chót cư ri kia tí kể lại tương lai lẽ bằng hời chỉ nẹ đồng con môn nâu khăn nông ân tri tương lai hai cơ chỉ nẹ tu miên chỉ nẹ miên chất đồng con nâu khăn nông chạy tộc ba rồi sao tờ sớ hai chữ nè miên ca tu miên nâu ẩn trí nâng sạch chạ bộ cô nô anh tớp xong cua chữ nè pra chữ nè trao trông xe liệt đẩn đọc nâu xâm phốt ca xa vẹ nâng bộ phốt cho ông và cha phong xâm tài nâu khăn ông nây đầy thả bộ cô nè đầy miên nâu riêng kia tí kể lại nâng lột áo chmô sma nâng tất ẩm chọt. Tức ẩm chót nâng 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 sở phâu vệ trần ná nụ cọm rộp bọt sầm đạch và xoan kỳ rị chôn nát lộp ban và chạy tha. Tức ẩm chót nâng cứ kê prao sầm rạp trở lụa nây po nâng po sắp băng chỉ po lộp đôi nâng cứ sao tại po ẩm chót đấy nâng nhôm nế po nhôm sqo lê po ẩm chót đấy nhôm ẩm sqo lê chọc ở đôi chliêm ấy po. Tớ cầm chót nâng kì kì do tớ trở lụa. Và do tớ trở lụa sầm rạp sông chỉ bò lộp pra. Và tớ nâng kì vì chót vì chú. Nhưng chẳng tớ cầm chót cứ thả bỏ ăn lược lang phriệt thiết tớ chỉ chmua. Nây kể lại tầng lai miên rìa kẹ chả đàm. Miên rìa kẹ, miên lộp hẹ, miên tổ xác, miên mồ hạ. Bộ cô nâng nâ, cả nam miên kể lại miền rìa kẹ chỉ đam bậc cô nắng lẽ băng đầu ca tu miền ẩn tri lẽ băng đầu ca tu miền ẩn tri cứ thả tăng bị phanh tăng ẩm pi tự chi tăng ẩm pi chửi mo tăng ẩm pi đa tăng ẩm pi cai tăng ẩm pi chật mình ban tu miền tê tay được bớt tự tam ẩm nai cho được bỏ ẩn tri để phanh khơi như rúp chửi mo thông khăn ẩn đa tự tu nâu ruo trị chia sẽ đạp nơi xâm lệ. Hãy có chết nâng ai vừa rộng bớt nhọp nhò vì chúa cho bó tờ tam kể lệ để cho tờ tam rồi ra ân trí. Bộ cô để ban tu miên ân trí kia ở cái đau cả hai tỷ. Tại bộ cô nè đây mình ban tu miên nâu ân trí cứ cái đau cả hai. Đôi bị khâu tê và toàn để bàm hạ thai lược lăng xâm đáy nhé. Rồi viên bị khâu tê và toàn nâng bệnh sở rây bớt đại ban để tạ bỏ ra nút lược làm nó sủng phốt cam phô để miên đầm lai thay nữa nhóm ạ. Bên năng nó
ព្រះសារីបុត្រតតិរបស់លោកនឹងដោយផែនដីអញ្ចឹងញោមបើនឹងដោយផែនដីឬក៏ថានឹងដោយភ្នំថ្មតានព្រោះអីព្រោះលោកមានឥន្ទ្រីរងាប់ហើយលោកទូលមានឥន្ទ្រីលោកបានចាក់ខោរបស់លោកឃើញសម្ពុតកម្មពលមានតម្លៃល្អក៏ប្រតិលោកធម្មតាមិនទៅសល់មនុស្សហើយក៏មិនទៅតូចមនុស្សពេលដែល បរោះនឹងអាចលើកឡើងតែចង់ប្រគេនអង្គនេះបន្តិចចង់ប្រគេនអង្គនោះបន្តិចព្រះសារីបុត្រធម្មតាតែភិក្ខុទេវទត្តនោះញោមភិក្ខុទេវទត្តណាអញសង្ស័យតើឲ្យសារីបុត្រអញអត់ដែរក្នុងចិត្តណាញោមហើយនឹងសួរថាមកពីអីញោមមកពីម្បានទូលមានឥន្ទ្រីញោមនៅពេលដែលភ្នែកឃើញវត្ថុ ស្អាតវត្ថុល្អគឺសម្ពុតកម្មពលនឹងហើយអ្នកអាចិតនឹងឯងវាទៅចង់បានវាទៅប្រាថ្នាចម្មើណាបរោះនឹងណាហ៊ានតែឲ្យទៅដល់សរីបុត្រប្រកាសជាមានបញ្ហាពួកអីពួកចិត្តភិក្ខុទេវទត្តនឹងអត់មានការទូមានទេបើអត់មានការទូមានហើយរឿងរ៉ាវភិក្ខុទេវទត្តនឹងគឺថាច្រើនណាស់រហូតទៅដល់ព្រះពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គសម្ដែងថា ភិក្ខុទេវទត្តនេះគឺបរិភោគនៅលៀបសការៈបានន័យថាជាអ្នកមិនសំរួមនៅក្នុងចតុប្បារិសុទ្ធសិលមានអាជីវៈបារិសុទ្ធសិលជាដើមអាជីវៈបារិសុទ្ធសិលហ្នឹងគឺថាការសំរួមនៅក្នុងកិរិយាចិញ្ចឹមជីវិតដោយល្អដោយត្រឹមត្រូវភិក្ខុទេវទត្តហ្នឹងមិនសំរួមក្នុងការចិញ្ចឹមជីវិតទេត្រេកអរក្នុងបច្ច័យ៤ដែលទីយុទ្ធទីកាដែលគេបូជា ចង់បានណាប្រាថ្នាណាគឺថាឧបមាបីដូចជាបុគ្គលលេបទឹកមាត់ដែលមិនចេះឆ្អែតមិនចេះខ្ពើមអញ្ចឹងការសង្រួមឥន្ទ្រីនេះសំខាន់ហើយប្រពុតព្រះអង្គសម្ដែងជាមួយនឹងភិក្ខុទេវទត្តហ្នឹងខ្ញុំពេលដែលភិក្ខុទេវទត្តទៅសុំពរព្រះអង្គសុំគ្រប់គ្រងភិក្ខុសង្ឃទៅនិយាយដាក់ព្រះ បបិទ្ធព្រះអង្គដល់ចម្រើនព្រះអង្គវ័យចាស់ហើយចូលព្រះអង្គឈប់ខ្វល់ខ្វាយរឿងភិក្ខុសង្ឃទៅទុកឲ្យភិក្ខុសង្ឃខ្ញុំកណានអ្នកគ្រប់គ្រងបានព្រះអង្គត្រាស់ថាមរាលទេវទត្តអំបាលសូមបីសរីបុត្រព្រះមហាមោគលានអក្សរវៈស្ដាមអក្សរវៈឆ្វេងរបស់តថាគតតថាគតមិនឲ្យគ្រប់គ្រងផងតថាគតឲ្យអីទេវទត្តឯងដែលបរិភោគ នៅលៀបសការៈដូចជាបុគ្គលលៀបទឹកមាត់អត់ចេះខ្ពើមហ្មងណាស់ញោមអ่ะទេវទត្តហ្នឹងខំព្រះញោមខំព្រះថាចុះបុគ្គលពេលដែលនៅមានកិលេសវាមិនបានទូមានចិត្តវាមិនបានទូមានឥន្ទ្រីពេលគេថាចំចំណុចឈឺញោមដូចយើងមានតបៅហើយគេចាក់ចំតបៅឈឺទេញោមឈឺអត់បើភិក្ខុទេវទត្តហ្នឹងលោបលន់លៀបសការៈណាស់ញោម ពលលោបលន់ណាទៅប្រចុះប្រចូលអាជាតិសត្រូវមហារាជរហូតទៅដល់ធ្វើឲ្យអាជាតិសត្រូវនឹងឯងយកដង្វាយយកមកថ្វាយមួយថ្ងៃ500ថាសមួយថ្ងៃ500ថាសហើយត្រេកអររីករាយជាមួយលៀបសការៈបរិភោគលៀបសការៈដូចលៀបទឹកមាត់អត់ចេះខ្ពើមអត់ចេះរអើមអញ្ចឹងយល់អញ្ចឹងព្រះអង្គត្រាស់អញ្ចឹងហើយប្រពុតបងសម្ដែងទេ ធម្មតាលៀបសការៈកាលណាកើតមានចំពោះបុគ្គលណាតែញ៉ាំបុគ្គលនោះឲ្យវិនាសឧបមាបីដូចជាដើមចេកពេលដែលចេញផ្លែរមែកញ៉ាំដើមរបស់វាឲ្យវិនាសញាតិញោមពេលដែលចេកនឹងផ្លែហើយយើងកាត់ផ្លែចេកមកយើងមិនសូវទុកដើមទេមែនទេញោមតែងតែរំលំដើមដើម្បីយកផ្លែតែបើសិនជាញោមដឹងថា ផ្លែចេកហ្នឹងដើមចេកមកដើមបើសិនជាទុកវាថ្ងៃក្រោយវាចេញផ្លែទៀតញោមសុកចាត់កាប់ទេអត់កាប់ទេប៉ុន្តែញោមដឹងថាហ្នឹងចេកហ្នឹងផ្លែតែម្ដងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងមិនបាច់ទុកវាទៅរអនូលរអីឡើងកាប់រយចដាលឡើងកាប់មិនឯងកាប់ដើមវាទៅម្ដងទៅឃើញញោមអ่ะអញ្ចឹងបានន័យថាផ្លែចេកដែលវាផ្លែមកដើម្បីបំផ្លាញដើមយ៉ាងណាលៀបសការៈ របស់បុគ្គលណាដែលកើតមានហើយបុគ្គលនោះត្រេកអរចំពោះលៀបសការៈរមែងញ៉ាំងបុគ្គលនោះឲ្យវិនាសឬក៏ឧបមាបីដូចជារស្័យដែលចេញផ្លែធម្មតារស្័យកម្រផ្លែណាស់ណ៎ញោមណ៎កម្រផ្លែតែបើសិនជាផ្លែហើយរមែងងាប់ដើមឬក៏ឧបមាបីដូចជាសេះអស្ដរសេះដែលកម្រមានកាលណាមេសេះ បកកើតនៅកូនសេះហើយគឺថាឲ្យតែកូនសេះអាស្រ្តនឹងកើតហើយមេសេះនឹងឯងតែងតែងាប់
Giang nà mình đôi chỉ liếp xa ca rác áo tại cao trường phố bộ cốt. Đại mình miên ca tu miên nâu ân trí. Mình miên ca sửng ruộm nâu khăn ông ân trí. Mình miên ca sửng ruộm nâu khăn ông chạc thọc ba rễ xa tờ xa. Rồi mấy nhàng bộ cốt nó áo vì nế. Thì khâu tê vật toa ti bầm khót vì đi. Vì nế đời xa tay mình ban sửng ruộm, mình ban tu miên chất. Mình ban sửng ruộm khăn ông ân trí ấy nâng. Ti bầm khót vật thâu ni sớp nâu mục vọt chê tập bốn. Thầm mà hay mà hà thái tao cao bị khai mùi. Bạn tao thọ tao ấy tao mơ. Nâu cả lái đáy và thơ ni sâu. Thì khẩu tê vào toàn. Nâu đào tốt mà sọt ngài. Thế ớt ri nhé. Tất nhũng tất nâu nâng ớt ri nhé. Đọc ca và lật ca. Trong mà hà thái trong trong ngu tiết đó. Và thầm mà khó đó. Và thầm giặt tao bắt đôi tê vào toát đó. Nâng thầm mà khó đó. Còn ấy cho tao ngu nâu nâng bạc hoàng gồm đằng. Và nếu tôi rõ ngày hay dương mơ ta tí bằng phát. Nẹ nà nẹ bì nìa. Thì khâu tê vô toát ở lâu nâu nà. Nhổm. Nâu su hả. Nâu ta vô tăng hả. Nâu đọc sát nâu dìa mi hả. Hay cả nâu nà tê vô toát. Đây nà. Ô tê giọt đăng thầu. Thì khâu tê vô toát hóa ngay nâu ạ vô chay mà ha nửa rũ nó nhổm. Có vật thơ ni sớp em đang sớp dơ tờ lơ đấy. Sớp dơ tờ cọng. Nâng hai trang đây thả. Tí bẩm phát khuôn anh vì ni. Vì khâu tê và tốt năng. Bước tại khuôn anh mình ban tu miên ân trì. Bước tay mình ban sửng rùm nâu khăn ông chạc tộc ba rồi sau tờ sớp. Chỉ nẹ mình miên nâu sai chạc. Ất xóm đầm bay pra nâu sửng bốt ca xa vẹn. Sửng bốt ca xa vẹn nhôm skol nữ. Nhôm. Ôi, tới ớt sqo ớt ớt. Ôi, nhôm nè, cọc thông ơi. Mà nhôm nè, sqo sầm bốt ca sao vẹn khắc lược đây mở. Sáng sai ớt sqo ớt ớt ớt. Làng chết chọc tử với nháy nè. Lưu sô sầm bốt ca sao vẹn. Bố cô nè hùm xóm pra. Bố cô nè hùm xóm pra. Nè nè bản xóm pra. Tới ớt sqo ớt ớt. Bằng lộp nâng xâm phốt ca xa vẽ ấy, bằng lộp ấy nè. Chị bờ lộp xâm phốt ca xa vẽ ấy. Thế ạ tục chặt tàu. Ồ, bà xa mà viện nôn nhôm mà bàn xâm phốt ca xa vẽ ổ. Ấy có bà đàn thằng lớn. Nế xâm phốt ca xa vẽ, bằng lộp chị bờ lộp xong thì đầy lộp á. Xâm phốt ca xa vẽ nó nhổm. Chứ, hai đây bàn bà ông xâm đây thật. Bục côn. Nè đầy miên, nâu tức ẩm chót cư riêng kia tì kì lai tương lai. Chỉ nè mần miên ca sổng ruông khăn ông ân tri. Nâng sai chạy chỉ nè ẩm ban tu miên chết. Chỉ nè mần miên chết đồng con. Mòm nâu khăn ông chạy tập ba rồi sao tập sát. Bộ cô nâng mần xóm pra. Nâu sổng bột cao sai dịp pho sổng bột ca sao vậy. Cô ấy, cô tha sổng bột cao sai dịp pho nế. Sổng bong dịp pho. Xong thế đây ní. Mần men chia rồi bọc bộ cô thoa mà đa thế nhủ. Ôi cha nó nám miên tầm lấy nó. Để dương tự tinh nồng xam, cha tiên và thiên bôn. Tự tinh bịp xa máu. Dơ mà băng sko, dơ mà chạc. Dơ mà thơ chia chay và rạ tiên. Xong rạp và kênh và xong đấy ná. Đầm lại pram mơn, đầm lại đọc mơn. Mà phây mơn, hà sọc mơn ná. Bực cất mềm tên cầm bẩn năng cầm thà thay ná nhộm. Nhộm ơi. Bẩn năng cầm thà thay ná. Mà phây xam xa sọc mơn. Mà cập lên đi, cầm thà thay. Đầm lấy kháng khăn ông nâng cư. Vừa miên đầm lấy rớt ở vây cắt lấy mặt bàn. Ti mùi. Sao băng chỉ bồn ni. Cứ chỉ cương pra rớt bọc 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 bọc. Lô cơ cha. Nẹ thọ bù thọ riêng đăng hời. Lô cơ cha đai sạc xa tao khơi bọc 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 na. Trả đăng khăn ông phê chia cổ hoa đội nhiệt nhôm ấy. Mình đai khơi nhá lô cha. Mình đai lấy. Lô cha. Ở đai miên thế. Mình đai lưu bộ phút ông nà. Sẽ liệt khao bẹ ao đôi nhiên nhóm. Hãy bàn trả đăng chia bộ phút ọt ở linh. Hãy dương mơ. Côn là thô bà hai bộ phút đó. Tôi trông nó xong phút cao xa dịp hóa nhóm mơ. Nế. Tôi tại côn là thô thân ạ bộ phút đó. Bạn ai trông nó xong phút cao xa dịp hóa năng bàn. Trong bộ phút đình liêm tha chia bộ phút. Mình mến miên côn là thô tôi tai tê. Và côn là thô bộ nà. Ở chàng nà, vì xe nà đây xâm xóm ba rồi mấy. Buôn là sang khay cầm rai mùi xa anh cặp. Tớ bàn miên côn ở thoa cực cron. Màu đầm bay bàn. Mà trò trông xâm bột cao xa dịp phó. Hai trả đăng chia bật bột. Hà nông ca pra xâm bột cao xa dịp phó năng tiền. Mùi tiền.
sầm bột cao sai giờ phơi nè cứ chỉ kêu pra pra rồi bắt bắt chay cột bột bắt bắt chay cột bột nưng co chiếc bột cố để xoắn cua đo cá pra pra hay thà bắt bắt chay cột bột đại tra đắng nâu thoa chia chấm nai đôi bọn ai đôi mình miên ca pra pra nâu sầm bông chỉ po nâu sầm bột cao sai giờ phơi nè cứ tham mình miên lai bởi tòa tay, bởi bởi chê cực bột nâng trọt trông nó sụp bột cao xa dịp hoa rồi hai bạc đệ bát chùm ràng chia này tớ bàn bán tờ chia bởi hà rây dụng cốt bàn tờ chia bởi chê cực bột mùi tiên bóng xa bay trai chỉ vò sụp bột cao xa dịp hoa ni cứ chỉ cường pra rộp bó à kẹ xa vẹo bột tầng lai bởi hà hôn tầng lai nó khăn ông xa mai bột tờ ca để miên bởi xa rây bột miên bởi mà hà mô cực liên ấy chỉ đào nâng nâng nhông ná đã thả chìa kẹ sao vẹo cốt chìa bè rà hân nẹ rinh ngô chạc cái lấy nâng cứ thả đào chân sốt tay chìa nẹ trò trông nó xung bốt cao xa dịp hoa tăng ạ bè xa rây bốt bè mà hà mô cư liên bè mà hà non bè mà hà kè chà dịp nẹ bè kẹo vèm bà tay ốc bà tay xa ấy sọc rốc chân nè rộp mơn rộp xa rộp cao tăng sốt tay chìa bè à rà hân đài pra nô xung bốt cao xa dịp hoa nây tăng ạ mùi tiết sống bốt cao xa dịp hoa ni cứ toa tay bục cô năng ái nẹ miên côn ở thọ bố ná bằng ai tra pra bà côn ở thọ bố năng đôi mặt đây đôi thơ ma bởi chạy thằng đám tha toa tay nẹ bố bằng ai tra pra bà chân nẹ bố hay nhôm nẹ ọt bố côn ở thọ đôi cái ní ấy cơ côn ở thọ khọc nỉ bơ côn ở thọ khọc nỉ lúc hay nhôm ngôi na côn ở thọ bố chiếng bà lúc bố chiếng chắc con ở thoa đôi nhôm để tiếp chiếng lúc thì giờ sẽ băng chỉ bao lúc giờ mà xe giờ mà đần đọc xong ấy hạt xong tới bố ấy bố thà con ở thoa rồi bao nhôm nó tiếp trăm sáu trăm trăm sáu bẩm bay trăm sáu đọc này cứ thà mình màn tê nè vừa toa tay bố cô đang anh châu tờ trô trông nó thoa nâng vì nấy đôi bị khâu xa mà này thì khâu trở trông nó sẽ khá bọt bì rồi mà phây bẩm bơ sẽ khá bọt nhôm bạn ai pra bàn xa mà nê tôi thì trở trông nó toàn là cam đọc sẽ khá bọt đọc nia sẽ nên kia đọc sẽ khá dự vọt chất sập răng bạn ai trở trông nó sống bốt cao sai dự phó bàn cả châu tờ trở trông đi mình men châu tao linh linh tế men còn là tinh mau bị xa ban mau hái trâu trông tay mà đong ạt tề muốn nâng trâu trông trâu miên cách tự tam pre vị này lộ cha đại khơi cái bu hế đại khơi nhé đại lọt bu luôn ai dây đại châu ruộng bị thi bu hế lọt khơi nhé hay nhôm khơi nhé muốn nâng ban trâu trông sập cột cao sai giờ pho pe đại ốp bị chi ao ai con lộc bột để trâu bu nâng ấy giờ từ sliệp bẹ mền tao đó cao xa hay ai sliệp tay mà đó hát thế nè nội trả nhổm tao ngọc nè sa sâu đó ô ca sa ca đó nhang ca và pa pia chê tha măng thoàn tê đi nâu bồ tiết đó tịch bồ tiết ở lâu ô cha nhổm hay dương mưa pe nâng á bục cô nâng mình đăng chia sang thì sai vậy pi ở tay tại chia mau cùng màn tiếp để ban mà tro trong sầm bột cao sai vậy pho mà hà thai nụ thai lộn cha cro bỏ ngay tổng o để ban mà tro trong sầm bột cao sai vậy pho nên mình men bon tay tay màn máu đấy nó nhung đấy pho châu tơ sọt ô ca sa ca rón nhang cát và bạc pia chê thạ măng phoàn tê nụ cam băng ô pa ti dạ hay cam sầm bột cao sai dịp hoa nâng tơ hai ba sầm đào tơ rau bèo bị chia sọt sa pa tô ca ni sa ra na na pi nẹ sai chê ca ra na tha dạ măng ca sa văng ca hết và pháp bia chê tha măng phoàn tê nụ căng băng ô pa ti dạ sa pa tô ca ni sa ra na na pi nẹ sai chê ca ra na tha dạ ê măng ca sa văng kê hết và pháp bia chê tha măng phoàn tê nụ cam băng ô pa ti dạ châu tờ rô bè ô bà chia đòi nây tha
bỏ bớt lúc bệnh ốc bệnh chí đôi chùm ràn xôn bệnh ốc bệnh chí từ tôi giấc nó xung bốt ca sao vậy nè ý mang ca sao vắng cái hệt vã bà bia chí thầm mang phần tử xôn bệnh ốc bệnh chí từ tôi giấc nó xung bốt ca sao vậy nè hai bổng búa nó nhóm bệnh cả rồi nè nè nhớ mẹ xa bật tục hát ni xa rồi nè đồng bây rồi loạt luôn chanh chạ tốc nợ biên nè xa chế cả rồi nè thay dạ đồng bây bệnh giáo thơ chạy cho bác nợ bệnh nợ biên tí bổng phót này ca búa miên tờ bì tờ nhổ nè tòa tay nè năng thật tờ búa đồng bây rồi loạt luôn chanh chạ tốc nè năng tờ búa đồng bây thơ chạy cho bác nợ bệnh nợ biên bản miên ổng nay đồng bây trò trông nó xong phốt cao xa dạ phó năng ban lư tê nhổ mẹ nằm bay vai pin đây mẹ nằm bay coi cha tay nó thế mẹ nằm bay bị trâu ru bị trâu là rẻ ai thế na nhôm nát cứ ta đam bay từ pi giang tây xa và tốc hạ nơi xa rồi nát rồi loạt luôn chen chạ tốc nập pin nè sai chạy cả rồi nát thay vậy đam bay thời chạy chạy bát nâu bền nập pin tua tại chăng na bản miên hôm nay nè mà trò trông sầm bớt cao sai ở phò này ban bê trò trông hai mà xong thì sai mà xong sẽ khá bọt hai tổ tua ca ọp rôm tổ tua ca tu miên priên bật đau bật đau nô ở va tiên ở xa xa này à nụ xa xa nạ ông bì bè ốc bà chìa bọ chăng khơi anh tha tầng ọt nì cứ chia bậc cô để miền phọt miền prey miền việt nam miền sầm nàng bán và trò trống nấu sầm bốt cao sai dịp pho mẹ anh chẳng hai nát bán chia bậc bốt chị ông mà cha bọn trống tra thật lúc na tai bậc cô năng ảnh chỉ nè miền rìa kia tí kể lại cứ tật ẩm chót đấy nè tật ẩm chót cứ rìa kia tí kể lại tầng lái ở hào chỉ nè miền chết đầm còn mõm nợ khó nông chạy tập ba rồi sọt tập sơ cứ sao tầng bốn miền ăn tri sang vô đẹp sơ miền ba chỉ dạ xoan đi sẽ tạ sơ miền ai chi vẹn ba rồi sọt tập sơ miền ba đi mau khá sang vô đẹp sơ tôi ta chỉ nè miền chết sầm ruộm nợ khó nông ăn tri tầng lái nợ khó nông chạy tập ba rồi sọt tập sơ chỉ nè miền ca tu miền nợ ăn tri hai nâng sạch chạy bậc cô nô ánh tớp xòm cua đàm bấy trò trông nâu xùm phốt cao sai dập phò bàn á nô mô tình ni nà chăng khuyên bà kạc nà bà nà ca cho rùm xùm đánh bà thò tẹ tên tình nâng bệnh bốn thực kiệt thá đại bà ông xùm đánh lược lòng của rùm chùm phù vị khâu tư và tốt miên bà mang bà nè lược lục và khá tiền nà bà kên bệnh hạng thai bà ông chui bùm bình bà thèm xóm nị môn trì xà thủ sát thủ anh độc thái bàn bị chẹt, át thị bái bẩn dồn nợ xích đây đài, prasama samput chỉ ông mà cha, ông bàn tra sầm đài bồp trong po bị khổ tê bộ toàn, bộ cồn ná nợ miền tập chọt cứ rì kia tị kề lệ nông sản đàn. Hai chị nè bọc bong ca tu miên nơi ẩn trì nâng sạch chạc. Hai xe liệt đọc ca xa vẹ bộ cô nó mình cố nâng xe liệt đọc ca xa vẹ lại. Trong bàn này tha lúc tại bộ cô nó ấy miên tật chọt cử rìa kia tệ kỳ lê. Chị ạ cháu ọ hời. Chị nè miên chết đồn con mõm khó nông chạc tổ ba để sợ tật xa lờ. Hai ý bà cọp đời ca tu miên nơi ẩn trì nâng sạch chạc. Bộ cô lúc ấy tự xòm cua đòi nơi cá đần đọc nâng xe liệt nơi xâm phốt ca xa vẹ nụ xâm phốt ca xa vẹ nhận nhôm bàn chế điệp hỏi bộ cứ xe bong chế bò lô đây nhôm nế hỏi xe bong chế bò lô ní xọt ngay ní mình chạm bạch miên kì lê tu miên tì kì vô chế bò lô hô đòi vô được thôi vẹn non tè kê tiệt nó nhôm chưa đấy nhìn nhau chưa đấy nào ngài hãy cái gió tròn rưng cái con cái đây thì đâu tờ tròn rưng cái vô con cái chẳng tờ bằng lụ hãy đờ bằng lụ giờ tròn rưng chẳng biết phải cho một mũi con nồm đại pí con viêm đai màu nồm mà viêm đai ăn màu tít là nhôm đó
hay nâng ấy sầm phốt ca xa vẽ nẹ để xóm cua nâng trò trông đang xóm xóm mà mạ nâng nhộn hay kì prạp thả đi con nơi khmênh vì dùm bê hay vì chư cái đau khuôn là hốt toàn tỉ dô à bỏ nâng dô mau cắt ao và vía bẹ chong rưng ở vía đi bàn vía slot màu đi bị xanh sâu mà bị biên nè cái thai trẻ tớ vinh nhộn hai mình bạch tớ xong tê tớ lùi lột mau bàn bà cay tớ lùi mau bàn bà xạ xích bàn bà trâu pan bạch trâu cầm siêu với trâu đó pan tiết và tớ lùi lột mau nhộn mở miên cả lấy môi nốt trông tí ấy nhộn kinh châm mà con tia tồi tồi nhộn hay thơ trông với bà hồng chẳng tớ với ai chênh rùi bàn kì do à sao băng luôn nó mà quát rung mà chung vinh trông tia nó mau chênh rùi bàn thì cái tớ nó là sao băng có cũng sọt đấy nhộn ca sao vẹn bà ông ai kì do tớ rung trông tia ngay môn nó chi tam plâu mà nó cút vô sao băng luôn vô tớ sli ấy nè nhộn hay cái đa tam khnò cái sli sao băng đa tớ đi tớ ra tớ đi tớ ra cầm sọt á, cả sao vậy nhỉ? Cầm sọt thế? Cầm sọt thế? Chấp bà hai tê và toát từ lùi lốt vô mà bẹ hay thường chân bàn cam mà vĩnh thà mệnh bẹ sẽ bỏ người bố ọt xong chân nhôm nát lo bẹ ao không xong bẹ xâm liệu bẹ ấy mơ tư không xong cương tập tay không xong mà nâng xong say vì muốn lùi bỏ kỳ màu này nhôm nè lùi bỏ kê mà thấy nhôm bà con thiệt thua bài đại cả vấn đội mình tầm nò thế mà đạn chiến đội mỡ đội sầm đại xe có đội mình tầm nò thế mà đại sợ tầm lẽ đội mình tầm nò thế mà tròn lần lỡ đội mình tầm nò sợ ai ta có nhôm mà ba nhà cả hóm đội mình tầm nò thế mà tôi còn sợ hết gần lên nò liệp nam mà không máu đội mình sầm đang say sầm nhôm cao đội nhôm lơ cái ấy xòm được bao nhiêu mà xòm được admin tư chẳng ai bàn tha sầm bột cao sai giờ phò nấy với sầm rạp một cô đây chỉ nẹt tro trung nó sal chỉ nẹt ở bồng tu miền ẩn tri sầm cua nâng từ tu nhôm bạch chong vô từ chong rồi người con đi non ba tê nhôm lư đây lư ớt công chong vô mà cắt ao rồi côn pẹ nó bạp luôn rồi bạp bạp dương hình côn dương này nhổ tầm rấy ắt hiên vô priên nâng vô tầm bao côn chơi rồi xài đời xa và miên rung sẽ bằng gì bò nè sẽ đai và anh phơ được chứ này và còn chia vào mát bè xa mà xa mất nâng bè bè chê cơ bột ấy cho bây giờ được chong hơn người côn ạch đã hay nôm đã kết mệnh anh đang kết mệnh hay vô được chong trông ti ấy kết mệnh như kết mệnh thấy men đã bắn đắng ấy nâng men vô thuê vàng non tam tia tiệt tam mà lọp chô tia nhiệt nhiều mô miền chẳng men nhộm tam tia chẳng ai nè bạt lốp á nhộm bạt lốp đã bắn cái chân này đã cu hùng cỏ bạt lốp như nó bạt đã bắn à bạt đầy nó lộ chạy thì cho bà hồng bay cái này mất cái đại chờ chân tóc cái đại đã cu hùng cỏ mà ấn bạt lốp cu hùng cỏ miền cứ đúng rồi chết nhộm gần mà nè ở tập khát lô cái nhau mẹ cơ bát sai cơ bát lô cái cơ bát chỉ cái hệ kiệt tha para là proat nô tập tao tự sao sao cài kiềm ó chẳng bà para ở tập khát lô vô tập thớ cài ăn kiềm mẹ đang chuột tiệt vô tập lùi bà lô chẳng ó mong có tới vô bát có tới tao cuồng cơ ngạc sai cơ bát lô nấy cái vô tập đạn nấm qua nó chọc ấy ngày nay tao lùi khâu nhôm sỉ mà đó cái vô ở ta hỏi nhiều và nâng ấy mình xòm cua đào dương nè bà rác bà ấy dương mình bàn trò trông nâng tu miên nâng tri trò trông nâng chạ tộ pa để xót tờ xa nâng miên sạch chạ ấy trăm trớ xòm cua nâng xuyên bẹ tê công chê ta chùm nưa con ọt khai con chia để chê ta chia chẳng lột mình lột nà chư đấy nhóm bẹ đã xong dù bò chồng ta khơi lột cho bẹ đấy tập bè đây đây chụp lột chư đây hay mình xua lột mà để con bè là hốt mày chư mà lột chư đây dương từ lui bà lột tiết tham mày chia là nhiều cái mà
Nâng tỏ kết mừng chăng ngay nhộm. Dương và miên chùm nưa sắp bạch giang. Đôi giặc xài bỏ xảy ma. Ai đã phải cho xảy ma sẽ triêm của bật mà nẹ mùi ở đã cắt xảy ma hãy cắt tỏ đau không nè. Mà thọt chuộc bọn xảy ma mà đoan nhộm. Dây dây khăn ông của bố nó sẽ đạ của bật máu nè nhộm. Còn của bật tội tội. Công tử lên một dây dây tầm xuống ha. Bộc của tàu thuy vòng bay lâu ấy. Đã con của bắt nâu của bôm chê nâu. Lên cơ đó là cái kích cho bà xây má. Cắt xây má lên cắt. Đó khoạch mốc cắt. Cắt tàu đang riêng mà. Cắt thay vô hả năng tơ bẹ. Con trai bẹ. Xài nó vô. Xạ sất vô bà cài. Nè bà cài thế đó. Sợ bà cài á nhộm. Nhộm ấy. Sợ bà cài á. Mẹ đấy nhộm. Chọn đáy và cài đáy. Giáp đó đuôn một tố bày có bán ọt bạc đáy. Rồi bà cài mến với ọt bạc đáy. Nhúng và bày cho các bạn nhóm kết mở. Hì mến nó nhóm nè. Hì nhỉ. Ý kết tàu hì nhé nó. Chọn đáy lên đó đuôn bày các bạn. Nó ọt bày ọt bạc đáy và thứ á nhóm. Lo. Nâng chia chùm nữ bỏ nhiệt nhôm. Chân sông nhiệt nhôm. Tầng ọt kết thà. Xăm bởi rẹt bọc bởi sáng ca xa vẹ nắng. Mình xăm cua tê. Chỉ ti cửa rút. Chỉ ti thoai vùng cung rồi bọc nhiệt nhôm. Nhôm thoai vùng cung mà thma cục ấn. Mẹn thoai vùng cung mục rồi nè. Mẹn thoai vùng cung cao sọi nè. Mẹn thoai vùng cung cô nè. Ní cô nè nói nè. Thoai vùng cung lục xăng. Mình chắc nghe nhôm ấy. Bài cung ra ngay nó lục xăng nè. Bài mình chưa xa thma lên bẹ xa vòng nghiệp bó cho bài. Cứ bà lục na bẹ tiết lục năng thoại cùng tiền. Thế đấy nhờ. Cứ thoại cùng lục xăng. Cứ rút lục xăng. Hay đường ấy ta vô bà lục xăng. Vô ta chọn rừng ấy cùng đi. Nó nhìn nhầm đó. Nhờ đường ấy vô ta rung trông tia. Về mình tầm nông chứng. Bục cô lại hạt bút tù miên cài vị cha đó là ó. Hay chỉ ti cửa rút xa ca rắc xong rắc. Cả trô trông nó ca xa vẹ. Đôi nhiệt nhôm thơ chây và rạ tiên. Phải chạy buôn này nhôm thơ năng ấy. Khả nông năng miên chây và rạ tiên môi ạ. Bởi kênh chơi và đạo tiên nâng ấy rồi mến bởi bật tên nợ bọn của sao đỏ chơi ràng. Kia tha bởi xa ma xa mốt và ông xâm đáy khăn ông cả nó. Cứ bởi bị khẩu xong tầng lấy lục bàn xa đập. Ông khá nơi chia bởi thoi chốn bàn xa đập tới bàn xâm đáy ở đây dạ phó. Kia tha nâng nhộm. Bàn ở đây dạ phó bàn trạc đăng nợ thô. Nâng bàn chia chùm này nợ bọn của sao đỏ chơi ràng. Chẳng sao mà nhiệt nhôm bàn sẽ đập. Nơi bệnh kia thà nâng. Lùm ơn chết bệnh bệnh tớ nâng khăn ông bốn. Nâng bàn à nị xoắn đỏ chả ra ơn. Xôm ạ nà mô tà nê. Rồi, à lớn nhôm thà tam lộn thì tớ chạm chọc nè nhôm nè. Nâng. Thà lư lư cũng yên. Ồ, xoàng thì tớ nè nhôm. Ồ, bệnh bệnh chế bệnh đụi đặc. Phụ bò mò đụi tôn phân nê chả mít. Rồi. À nực cà xà vào. Ca xà văng. Vô vật thắng. Bà rệ tệ hệ xạ tê. Áp bê tao. Tệ mẹ sai chê nẹ. Nẹ sáo ca xà vẹ. Mẹ rệ hạ tê. Vô chạ vuan tạc. Cả xa và xa. Xây lê số. Sổ xa má hệ tao. Ô bê tao. Tẹo mà sai trên nẹ. Xạ vê ca xa vẽ. Mẹ rẻ hạ tê. Bốc côn ná. Nâng miên tức chót. Cư rìa kia tị kỳ lê. Nông sần đàn rồi bỏ vào cổ nô. Chỉ nẹ bỏ bông. Nơ ca tu miên ẩn trí. Nâng sạch chạc. Hai xe liệt đần đọc xong phốt ca xa vẽ. Bỏ cổ nô mần cua. Nâng xe liệt đần đọc xong phốt ca xa vẽ lại. Lúc tay bỏ cổ nè. Miên tật chọn. Cư rìa kia tị kỳ lê. Chị cháu ở hai. Chị nẹ miên chết đồng con mòm. Nông chạy tốt ba để sợ tờ sân. Bởi cóp đời ca tu miên ẩn trí. Nâng sạch chạy. Bộ côn nụ anh.
tếp cua đừng sliệt đừng đọc xung phốt ca xa vệ bàn à nó mô tình đi nâng ai ca xung đáy nông trẻ thăm một bọn trọng kia tha ti bằng pi cứ lực lang mô bà mạn bà nè miền chân nội lưu lô khoa khát dâng na xong nhiệt nhôm phút bò đất sản bò sầy tông ọ mê ta khăn tay ở phê tô đòi khai đầy ạ nó cửa vừa thầm ở đá ca xong đáy tay tầm miền khó lưu lô dâng na khla để chân nè xong nhiệt nhôm ở phê tô nâng sân đô bần đây chung quốc thầm ở ca đi ca chá nè xong đáy và thô phong môn nâng chọc thô tì xin à xong lực nơi bọn của sao tiền bàn màn tư chôn chung phố đào bọc bà ca rây chôn đọc bọc và chạc bọn miên đọc bà dì ca hôm kìm nghĩ còn hôm lục dây bài còn màn hiền còn chôn dây chiên còn kia dây hay nâng phố này hôi nâng prom tình yêu dì ca tiền bằng phân sản đàn bọc và chạc bọn nâng nhiệt nhôm tầng ốc xong bàn tự tuôn nơi chung này bọn của sao bọn của thơm một tiên nâng ảm mì sử tiên và lìa bật ni xong rồi cha ảm tí tí đã thao tiếp tập can sau cả tỷ thông mà giang tiết của con mà cha cổ rục của ông quất bò đã xa tầng ớ cổ rục từ tì bàn sạp tập thơ và lìa cả ni xong bàn chia chùm này nè bọn của sao bọn cứ thơm một tiên đã bò đã xót tì bọn phốt này chết xong bàn rồi cha tốc đăng nập rè nập biến cổ rục của ông cổ rục ni ạ nà mô tiện ni อนุโมทเนบนอนุโมทเนแม่พลอนุโมทเนยะยังสังขะเปนะสมัตตาปทเทศนาสงได้ญัมปีพระเกียรติธรรมบัดตรองเกียรติธรรมที่7สนมัตตะจับสังขัยคลัยปะไหนเองเอวัง